Voici le Rottweiler, le chien qui vous défendra. Originaire d'Allemagne, cette race est connue pour sa force physique. Son nom vient de la ville de Rottweil en Allemagne, où il était utilisé comme chien de boucher et de gardien de troupeau. Il mesure entre 56 et 68 cm et pèse entre 36 à 60 et 1 kg. Ils sont noirs avec des taches marron. De nos jours, il est utilisé comme chien de policier, chien de recherche et de sauvetage, et en sport canin tels que l'obéissance, l'agilité et la protection. Commente Happy pour débloquer un emoji secret et maintenant